Warahmatullahi wabarakatuh, syedara lôn bansa Aceh. Nyoe ulôn ka beusama ureuëng chik geutanyoe, beusama Abu Jali di Geumpang. Nyoe talakée bacut peutuah-peutuah seumangat peujuangan bak gobnyan. Alhamdulillah gobnyan sehat-sehat, na lam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Assalamualaikum, Abu. Waalaikumsalam. Kiban keuadaan Abu, sehat? Alhamdulillah, sihat, man sihat, tanyoe Tuhan. Kon lagée sihat, onda 70. Alhamdulillah. Ya, na meuéh item plueng. Nyo, nyan keuh nyoe ureuëng nyoe le that ka geuteumanyong kiban keuadaan droeneuh. Jadi, neusi bri saleuem sapa kru seumangat lah keu peujuang-peujuang geutanyoe bandum bacut, Abu. Assalamualaikum, hai bansa Aceh nyang na lam nanggroe Aceh. Nyan geutanyoe uroe nyoe nyang ka meuwot-wot nyoe ka lab 19 thon nyang hana meupat dong, hana meupat man. Maka geutanyoe teutab ateueh geunaréh Teungku Hasan Muhammad Tiro nyang inan bék luweh. Nyan meunan. Oh, masalah awak nyoe ralée ngon pisang putik nyoe, bah ilheueh-lheueh pisang putik keudroe. Nyan meunan. Uroe nyoe tanyoe peujuangan Aceh Merdeka teutab tateruskan tapeubuet. Peujuangan beutrok sagoe. Nyang ka lheueh rôh darah di bumoe Aceh, ban sigom bumoe Aceh. Uroe nyoe na nyang hana meupat manyét, na nyang hana soe pakoe pih, na pasukan nyang ka sakét nyang hana soe pakoe. Nyoe keuh uroe nyoe peujuangan nyoe mantong bak teungoh reuôh taba beutrok bak tujuan ngat na yum bansa teuh. Meuhai bansa na yum, kru seumangat hai bansa lôn nyang na dalam nanggroe Aceh. Pat mantong, peue di luwa nanggroe atawa di dalam nanggroe, nyoe saleuem lôn keu droeneuh. Droeneuh bék lupa keu peujuangan Teungku Hasan Muhammad Tiro. Meunyoe droeneuh lupa keu peujuangan Teungku Hasan Teungku Muhammad Tiro, nyoe keuh droeneuh neumeuteumé pajoh bala. Sabab droeneuh neumeusumpah ngon Aceh Merdeka bék neukeureuja teumpat laén. Nyan beubeutôi-beutôi bék neupajoh sumpah, reuloh neusingoh ngon sumpah. Nyan huköm Tuhan, kalam Tuhan neumat watée neumeusumpah. Nyan ingat haba lôn. Lôn nyoe ka tuha. Meunyoe peusanan lôn sagai bak droeneuh bansa Aceh nyang meuseutia keu darah rôh di bumoe Aceh, nyoe Aceh nyoe neuba beutrok bak tujuan. Cara kiban nyan cara nyan tugaih ateueh droeneuh bansa Aceh nyang ka lheueh neumeusumpah. Nan mantong, teurimong geunaséh bak ulôn, nyan saleuem lôn tuan keu droeneuh nyang na lam bumoe Aceh. Ya, bacut teuk Abu kan, padum-padum droe ureuëng na geuteumanyong lah bak kamoe-kamoe bahwasanya peue beutôi Abu nyoe ka lam Partai Aceh Kembali. Ilôn dua boh peujeuet partai nyang ka lheueh lôn beudôh dong bak partai, maka lôn eu nyoe ata nyan kon, nyan mandum-mandum ngon peungeut bansa Aceh. Maka uroe nyoe ka lôn piôh hék bak partai, hana lé lôn keureuja bak partai. Ha, ka lheueh lôn keureuja nyoe ata nyan mandum kon, nyang na teuh yum gadôh taju gara-gara partai. Partai peue mantong nyan hana jeuet keubuet nyan partai nyan bungong paké. Partai nyan bungong paké nyang sibeutôi jih nyan. Ya. Hai meunoe lé neukira, nyoe kon ata lôn peugah nyoe. Nyoe keunyataan, tangieng. Uroe nyoe awak agam watée iglé deuk itheun lam ujeuen iéh. Na peureunah neudeungoe awak agam paké? Pakon uroe nyoe ka na partai nyoe jipaké gam rata sagoe, rata sawak jipaké. Jimeukheun-kheun, ya subhanallah. Hana bak taboh tuah lé. Ya. Nan mantong nyang lôn peurasa lôn punyueng nyan. Ya. Berarti peue nyang ka beredar isu nyoe hana beutôi ya, Bu? Hana beutôi, hana. Ya. Lôn teutab ateueh geunaréh nyang geupeugah lé wali. Lôn 77 lôn gabong Aceh Merdeka, thon 90 lôn payah ploh glé. Uroe nyoe mantong sihat neubi lé Allah. Alhamdulillah. Ha, lôn ngieng aneuëk bansa peue ka ipeulaku di bumoe Aceh. Ya, ya, ya. Jroh meunan Abu, teurimong gaséh, mudah-mudahan Abu sehat sabe dan nyang meudoa kamoe bandum nyoe beu ék meupeubuet peujuangan putôh bak tujuan Abu. Kru seumangat. Kru seumangat.